tātou talo o le amataina o le tanga ni tai au i o le tuolo mātou te mā Yesu Kiriso lo mātou li whaola ni tai au mātou whaftaia oe ina ua mawasi awano le lei o ni aso mātou wala whai au whanunga le lei mātou iai ni aso le ie lau auna se fo ilo sa auna ia mai ta maua si la fia le aso le nei sa tu na tu ia te oe ia mawasi awano mātou te o mai e lungo ni ala leo si o mātou whaasoa i lo whilanga mātou whaftai no o mātou wala whai mai mātou ai le suru mātango fio le la o ata i olo walofa i mātou walau whanau ma o ata fo i olo le tu la fo ino i mātou e ala i lau tau singa ma lau pui pui ala whai manuia lau whanau i a misio lau ainga le ala lo langi a tua misio mātou atunu mātou te whaftai ai pere alofa muti vale o lau fio i a mātou o lua alofa e tau muri i a mātou i so o se mea e ti ngalo mātou leanga, e ti ngalo mātou whale tonu, e tau muri pele alofa. Le ala fo ile mātou te whaftai fwai mo i ta elo mātou loto le nektai au. No ua mawase awano le lei mātou te o mai e se o mātou tala noa, ma whaasoa ala i lo whil ngalo mo i mātou le nektai au. Ia talo le ie leila se poto e lei se ata mai o mātou tangata, e mātou te whaasoa i nei lo whinangalo. Ai ua mātou i oe le atua matari tonu o mātou loto i ato oe. E te whaonga ina lo mātou whaatau waa e whapenao na aranga ala waa i lo whinangalo. Talo le atua le nitai au whamanu e la uauna lo mase lua me se fwoi la uauna i a maiki. Whamanu i le tapua inga la whanau Nisi o whalongo mal maua mai lungo nia la leo le tua a me se foi so mātua tunu pelo sa moa o whiangai ma whai ngā pālota nei vai tau o soifuanga mātou te taro e iei o manuia anga le rei lau upu whasoa le nei tai au le ie o ai se a whalongo iei e manuia lono loto le nei tai au o ai foi se o mai a whalongo i lau upu e malolo o ai foi se o mau i le loto ti ngā ma le whaanoa noa i le nei tai au a whalongo i lau whinangalo e manuia lona roto i le nei tai au te talo angare rei ma whaamanuia mai oe whaau mai oe i ma ua le nei tai au na lo suafa Yesu Amen. Amen. Yere Praise the Lord. Ya ia le tua le nei tai a fo le tonu wa a fonga i over le taulano si tia le nei tai au. Amen. Hallelujah. A fea foi le mamalu le tua le tai au. Ya la talo i le tua. Ta ngisia le nganga pa i le tua. Ya fe so ani mai. I le whaatau wa o le tangata. Hallelujah. Tonu e le amata ina le tātou po kalame ia. E whaatalo whaatu le po kalame le nei tai au fau. I le lofa tausi ma le lofa tau muli le tātou mataisili, le langi, i le nei tai au, i le alofa o le tua, ma le malei fua mai, i whangunga le lei, le nei tai au fau. Tonu foi wa, usua i foi whiau ma ngā ruenga le nei tai au, me se foi i whanau i au onga, a ta alofa tuai sa moa, le atunu pele le nei tai au, mai ai o na au, se i pā ia o naiu. A ta alofa tu foi au na le tua, so se fata fai taulanga i le nei tai au. Ngata foi lea o nai o tātou tua au sina lo tāpua i mai ma o tamalawa. Ia malo le fai o le faiva, malo foi le tāpua i. Ia o alo foi le atunu au ma tiuti mga luenga i le nei tai au. Ngata alofa foi le fuesino le tala le lei. I le nei tai au a nise fo i le aingo le whatutua po le tino ke riso i le nei tai au. Hallelujah. Ia lo ma whatasi atu ma le sunga whawhengainga ia Reverend Tito Luaiva
i le nei tai au ia tai au fo wa pastor Amen. ne fatai le tua i le ola mal malos fatalo fat fo i le sunga fa fengainga ia Mike. ia Mike le nei tai au po le faton ia tu vai mai fo le la nei ia wa fo i le ngalu fai au na tu ia te oe ia la i le upu fa wina i le nei tai au Amen. ia ngalei mai le tua lana fa unga mana ia te ma ua fola atu le fe aua le tua le nei tai au aleluia po fe lava la se mea e te ma ua mai ai le nei fa malusi au po tatu soifua ola au nei le tua Amen. aleluia talia le upo le tua le nei tai au ma sani tatu fa longo le upo le tua lo ye le mana o le upo le tua lo ye le fa salotonga Amen. o le upo le tua lo ye le fa malolonga o le upo le tua lo ye le tali o fa fitauli Amen. aleluia ia fo iso manaonga ia lo ton mo le upo le tua tonu nei tai au ia wala le fa talofa a tato wole i le upu fa wina ale tua i le nei tai au ia la tua tu le sunga le fa fengainga ia Reverend Tito Luiva ia wa fo tato upu le tua nei tai au aleluia Aleluia. Ya. praise the Lord Ia le tua Samoa se o tinu pele ni tai au. Tim natul nawa fa fonga ma. Ai ni tai au. Fa talo fa tu le. Sua fengangi a nai. Ya. Eu o ni ya no ma te se lua tua. Ya wa fo fin ngalo le tua. I reise me mate mawhaia pe are fio maile ngā pa i o le tua. I le nek tai au, ia, ma ngai pe a tako wō le upo le tua. Ia, ma tatou tala noa mwhasoa. Ia, maua fwoi lau nisi tala ma whaatalo whatoi fwoi. Sua lau tusi le, la whai o ngai e lau tusi whatasi ma oea e whalongolongo ma le nek tai au. Ia tusi masani o masani lau whalongo. Masani lau whaafonga i telo, teimi ma telo aso. O lau ngaina au nei tono maru ma wharita pua. O le lua Timoteo alon tau pe wha. Tuso le apostolo Paulo ilona tari whale nganga Timoteo, lua Timoteo alon tau pe wha. Ia, o le whai mua e tau le whai upo e lima. Ia e ka siar fos whai upu lau ke mga o fia whai kau e wha mamafa i eise se whaasoa o nei tai au. Amen. O le whai mua i le whai upu e lima. Ai tasi fos whai upu le lau tango e whai tau. E mga se o kako kala ngoa ai ma kako whaasoa ai. Po le ha se a ango. A o le ha fo i se fina ngalo le atua o lo mana o i le atua. Kako ke whaasoa ai. Pese i ma whaasoa ai fo i ma lau au na nei lau so i anai. O le whai upula le lima e whaapero na whai tauina. A o oe, ia e whaau tauta i mea umalawa. Ia e ono sa i mea e ti ngai. Ia e whaile ngā ruenga a le fola le tala lei. Ia e matua wha i wina lau whaiva, koe whai tau. A o oe, ia e whaau tauta i mea umalawa. Ia e ono sa i mea e ti ngai. Ia e whaile ngā ruenga a le fola le tala lei. Ia e matua wha i wina lau whaiva. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ia le atua i le ni tai au fau. Matango fie na wale upo le atua. Kei loa o e Samoa. Ma le atunu pele i le ni tai au. Ma le a inga o le atua e o lo whalongolongo ma whafonga mai le ni tai au. So se kaimi lawa i ke su e la fionga le atua. E matango fie na wale upo le atua i so stai. So se kaimi e ke ala e ai e su e le lei ma matango fie i lau ai. Le fo la pe o ngai le nei tai au le wa ma sa va mai mo le so au ngai le la mo nei ma le ofisa ngi. Sei ma tau mo fai sei ai po le ase me ma tala no ai. E au ngai lau fa fonga, e au ngai lau fa long long,
e fai mata oso le nei aso e maiso i erua. Le lau whiwhiri e le tusi le e peo na manei e le whalongongo, ma manuia i le loto i le telo taimi whai mai, a o oe i e whau tauta i mea umalava, i e ono sai mea tinga hai, i e whailanga ruenga le fola fola le tala le, i e matua wha i wina lau whaiva. Amene. Le wha marosi o l'apostolo Paulo, nga ave ilo ngā kari whaale nganga o Timoteo. Amen. E fōlinga mai o se tala le tamā o lai ave ilo ngā kari. Pe e fōlinga o lai sāungi le kari e haru. Ale ngaka pe o leo langa ma leo soifuanga le tātou te o lai. Au kako i Samoa o sāungi kako ke whai malanga mai New Zealand. E makua whai le reila popo inga ka mai long whangau. Sauro wa finge. Saulo watari. Leo le kako vala vala. Sau kako wola mai lava ka o kou la hiki. A lela kou saungi kou kio. E le whaingo fiere kou o ese aku ma matua. Ai o mai sau sa wa finge a. Alu New Zealand. E sua me so kako manguia wai. Manguia o le ainga. E whalongo le lei mai lava o ese wa finge. Ma whalongo mai sa ukari. Ai alu. Kau kua ngā ma oe o matua. Kau kua ngā ma oe lo ainga. Kau kua ngā ngai o uso mga i o kufawhingi. Kau kua ngā ngai o kua ngā. A e halu i o New po whia lava ki alu ei, mga kua lo ainga i o makua. Ahuangi i eise me kupu. Kei lo e whapea ngā umar kararea. Amen. Fa marosi o le apostolo Paulo i lona tali i o Timoteo. Fai mai Timoteo a oe i e whau tauta i mea umalava. Ma i e ono sai mea tinga hai. I e whaile ngā ruenga a le fola tala lei. Lewa saungi i ka malo e alu ngā ruenga. E whalongo i fa marosi o le apostolo. Ki mo keo sau e alu. I e whau kauka. Kei loa e mele o whau kauka. Fai mai e on sai lea, on sai langa iei whawhika uri. Pe e fōringa mai le whamalosi la apostolo Paulo, i lole le la apostolo Paulo, o le ngā ruenga le foku iei le longa kari, e le whaingo fie. E iei whawhika uri o ngā ruenga le atua, e iei me kupu ngā ruenga e le i loa e tangata. Kei loa e whapea ngā umar soifuanga ma le o langa le kako ke iei arina nei. Le fōua e o ngā runga le kua. E le whaingo fie. Vanga ngā mea la ke wha ai e kamingi le kei loa. A mea lai lumaku e kere wa ai ai. Lana me ka kaunga ia oi. Kaunga ia oi le whau kauka pe whape i mea lai lumaku. Kaunga i le o sa. A ho o maila. Pe iau kara apostolo Paulo. Whai mai. Wa umona tofo ina. Nga ia kofi le muro loko. Longa winga ngai role ala apostolo Paulo iei mea ki ngā o ngā ruenga le kua. E iei le kai mea fia ingo ai au aunga. A whai maa ngai o kara lea. Sau e haru ngā ruenga. Whai le ngā ruenga le kua. Amen. Whai le ngā ruenga le fola tala lei. Mai e loa i e makua whai winga leila o whaiva. Anga le whai mai, i a whai wina o whaiva. Langa le isa me e whai le umang whai. Amen. Langa kaunga whai winga o me whai. Sa moro wa tunu pele, ai mese whai le aingo le atua, ai mese kako o ngā rua i ngā ruenga le kua, e le wha asere mukua se ngā ruenga e kaunga whai. Iereri. Langa kaunga whai u le ngā ruenga le atua. Langa ngā ruenga le kua le whaingo se kami le kiki. Se i vanga ngā ua wala au mai le atua. Leiki o foi le kuspa ia. Amen. Kele au ngā le atua i ua la kusoifua o ngā rua pēr whai mai e. O mali liu. A o au ngā pēr ngā ruenga le kua. E se manga i o ia kala. E se manga i o ia saungoanga. Wa mali liunga i au ngā lai ngā lulu e lava. La lave kuia. La lave pungo ngou e ngā ruenga. Amen. Aisea. Sa kau ma whainga i a iwa la ku whaiwa ki ngā le maku
kua ki ngale le lo ma kua ngai fari kua aya e fai ale fai val tala le lei nga vala a winga ila ko le tua Praise the Lord. ala an mele wo ye kamingi alwa yo va kumo ble se mera wa ka alo isi al manga yo fa malo se la apostolo Paulo non tali fa le nga ki mo keu mai ki mo keu ye e fa kau kai me uma e ye me la luma ko ke le ai yo maka ai on sai me ki ngai wa ile ma ngai yo fa malo si anai longo winga ye me la luma ko ka ua ka ke le lo Praise the e ka Lord. kau ngai fa kau ka ya ka ua longo winga ye be aware be aware afa yo le ka ke le ai ku fa fi ka uni le luma longo winga wa kau ngo ka ngo fouka wa kau ngo fa kau ye la sa vali fa kau ye la fa ai fa kau ye la ta tala Amen. amen longo winga kau ngo ye fa malos ale se fa kau le ai se on sa oka al ka ua yo le mele na ile o ke kilo ye i o le ma ngai fo le si ka ngo le fa mai Paulo a o oe ki mo keo a o oe na nai Praise the Lord. a o oe tito ia lua fa ka ka me uma ia lua o sai me ki ngai fai le ngā ruenga le atua fola tala le lei ma ia lua fai winga lua faiva sa moro wa tunu pele a ofer menga ki pungo wai a ofer foli menga ki ngā lue ai ofer menga ki asuvai ai fai uru leiro faiva fai uru lei se mea wa fai e ala ngai u se mea o lea o lo on sa o le yai o fa ko ka ya ki oi a ka yai fo ngai ve kau amen Yereni. o se lu kau mo ka ua Amen. o se o onga fo mo ka ua langa ka kau nga maka ku ya ka ua amen e mo ira vale ka ke o mai ka ke ngofo I maka fa soa ku le ya sa mo male la lo langi ato e kau nga o inga mo mo tanga te ya o amen a ka ngofo fo la ngol ngi lau e fai fo ka ua ma fa ta inga ngi ka amen langa e kai mi o mai ki nga e kai mi o mai fa ka e kai mi o mai le mus ai ale fai mai fa au tauta ki mo ke fa au tauta na nai fa au tauta tito fa au tauta on sa ava ya ka wo mai ki nga on sa au nga le tua on sa na ye shima mo e file mu mai ya maka ki me la ngofo mai malako Amen. nga ye shima mo nga o mai ngofo mai pe o ma mo o luko fe ai le ta tala tus pa ia lo se upua Amen. nga o ngofo mai o fa ma mo or makwa luko o fu le Amen. me la nga le nga ka kala Paulo lo nga kari fa nga ngo ki mo keo o ngo sai I me tinga hai Amen. aisha ia e fai le fai pa ole fola tala le lei Yere tua. amen Amen. e le fa pero singa bunga e yangi e file mu ma solonga le lei teniu le fa ka ngofo ka ngofo ke fai akuna nai e uia singa bunga ka wa maka Je fai mo fia. ai wo ye fai ta fai fa fikau ai ngo ka ngo ko su e kusila ma o fai kau ai mo maka ai ke lo ma lingi o I mataisa ke mangaku ya kia Amen. Yere. langa sa vai le fa pe karango mskaka Amen. o mo mo fa vai a o mo fa vai skai me pe fa longo ko saulo mus
Ke lo foi nga wa ko foi ai. Amen. Langa ye ke me sa fa me kan ka yo lu ma lo ma nga ye yo la kilo ma mo lang sa fa me. O ka file mu. Amen. A ku ke lo lo. Yeledi. Ai se fa ko ma le ai se onsa. E lo ele fa i de le lo foi. Me foi nga ke ngufu ai mo kilo ma maka. O feme ko savali ai. Amen. Talo le tu e o mai le onsa. Praise God. Anga po foi na nai o foi yaku e. A fa fonga le tu ai la kana le. Hallelujah. Amen. O ngofo la so nga fi masalu la ke fong. A salu ko ke fong yo maka. Khale. O kal maka ki o fainga le ri lo lang. Amen. A ngai fainga sau ngore lo penga ka faidan. Amen. Pe yo le hala ngana yo le ka fa kula kala ile. Le maka ki o fainga le ri lo lang yo fa le anga ina yalo ma fa nau. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ma fa so me so na pom. Au kala no ku so ye me ka nga faila ngal wenga tanga faila ngal wenga ila ngal wenga ka nga fai. Angal mele ka fa makala ku. E sa ar kala foi le lo ka ki ngaro ki. O kala ki nga mai fa fo sa kala pa ye lo se mangu mai fa fo mangu mai ya kongo. Amen. E faila tala pe fa fonga mai ma fa longo mai lo ainga ma. Na yo ke fa yakula tala le maka ki o fainga le langi nga fa ai yo mata ai fa tai le ku so fa ku me kia awa wo ma fo fa langa ka au ai ka mo fa sa ngorwen lango me ye le ka ngo ku lunga lango le winga lo tala o kala ngol va ya so le nga umangi o ka ko wo kusi fa ka o le atua. Amen. O la tala fo nga la unga la sai o fa na o fa yaku o fa na o ka ko o e ma o kusi fai ka o le la langi po fe me ki savali ai po fe me ki savali ai la read mai ka ko o le la langi pe fa pe I ka ko. Amen. Te lo ma nga yo kusi fai ka o le kusi fai ka o la langi e fai ka ko la langi e fai ka o e fa pe o se le ma nga yo si usole le yana nai le kanga ka saleanga le olanga ala le wo o fa nga inga le atua e fa pe ngar fa ka ngo o le la langi. Amen. E fa ka fa pe nga ka ko la langi e ke lo le maka tanga to le atua e ko kilo ku me yanga pe o me yo ki ka fa ya ko o ka se maka kia o la me kupu lo ko ki nga marika ai le nga buenga ka ngo fa ke loi mo fa ka ye ka ñu ke ka kala mo fa ko a ke lo fa ko nga so le ko I malie ngalo lot no ko ka fa ka ku fa penga a le winga lo kala me sa o kala apostolo Paulo o ngo sa I me ki ngai folo ko ke lo la tala le na nai no fa fo mai ni tae. Amen. Yeledi. E ronga I ka fa longo yo tala ya. Me foi nga ko ke ai mai e tanga tala ngo fo ku ko se king. Yeledi. Anga wa I kai mi o fa longo kala fa I ka ya kia. Ala tala le fa ngo mis. E ke le aro manga vai follow mo yemia. Amen. Amen. Esha. Langa le lo ka ngo follow ko fa puku ai. Awangi po inga mai fa fola nga po inga mai fa fo o kupu ki nga e ka kanga kai sa ai kula e pa omi fa ngi wale ar Hallelujah. Ei lo sa mo o ma ngai yo le fa fa ka le que foi lá para escola Paulo foi me cala Paulo ya kimo ke o que ma fa yaku ya que o rumo le li o Yesu que bicho que ka kingo ku ya que o amen. Hallelujah.
Esel ma ia mo more. Mo ka kingo le mesa. Kau kingo le me ami ton. Hallelujah. Kau kala le me ami ton. Awaki kau kala le me ele yesa ami ton. Praise God. Amen. Eringa. Wa fa sanga ki nga pe o kala le po, ta pe skolo. O yese kai mi wa la ngo ki nga nga le tu. Hallelujah. E ro le fa ka ama maka nga le tu. Fa maka wa fa sanga ki nga. Amen. Ola sa we sei fa makala lo ngonga la ngoroke o wo ye lo ngonga o mai ele u pure ma ka kingonga le la poskolo paulo nga kari de fa le nga Timote. Ya. Ya le tua. So ani mai pele nga pa yo le tua ya la. Ile fa so ina le po le tua. Ah. Le o ta fa so ile po le tua. Ah. Amen. O le fa so sa o me ale po le tua mo fa malu si mai ya taua. Ah. Praise the Lord. Ko ninga mai o le fa malu si ya Paulo lo na tadi fa le nganga Timoteo. Ah, pi o le fatu le o le fa malu si au ale apostolo lo na tadi fa le nganga Timoteo o sa unya tu Timoteo le ngalwenga. Ah. Nanga la yer kanga kale I le mangwia I lo tole ile talala e mai e ila wali ia sa o fa kasima Timoteo. Ah, le futa o fo ia ya Tito. Ah, le foi mai walu aku foi Tito ia. Hallelujah. Ale no fo ku idi. E vo liga mai la ni taia. Ah, ia ele a faina na Hallelujah. ia la ngole upole tuole ta eta te fa so ni taia. Amen. E ka kalenga manguia lo loko ile tusi a tuole. Ah, le fe mai ai Paulo e mai Timoteo ya Paulo. Ye sauma mai ya Ioane Maleko. Ah, praise the Lord. Ngai fe mai. Ile fai upunga e suma tasi. Ah. Ah, e folinga mai o tangata fo ingale pe le tauolo. Ah, ile va ai malasina sila o le tangata. Ah. A o le sila la le tua ile faunga ino le tangata. Ah. E selva ai o istangata ile kangaka leo. Ioane Maleko. Ah. Ala fe mai ya Timoteo ya Paulo. Ye sauma mai ya Ioane Maleko. Ah, ona ya nga ya tia ulea. Dengan benga le tua. Praise the Lord. Le la ta fa so vo le ka ya ngi. Amen. Tu fa I fo yo tala ngona mata mana tu ni ta ya. Fa la utele ile upo le tua. Ia mal so ani mai o le nganga pa I o le tua ni ta ya. O ngal benga fa fe au pasta lo se ngal benga fa ngofie. Ah. Le fa kusa ka como mola avunga le kua e o ia. E o ia. Amen. Praise the Lord. Ele fa ngofie ngal benga le tua. Ah. Pe o le fatu a tole le fa malo se ia Paulo lo na tali fa le ngango Timoteo. Fa upule lima le fa mafane. Ah, mai. Ah, o e fa uta I me malava. Ie ono sai me tinga. Ah, longo bingala. O la esi la fia le leia e Paulo. O le la fia ngai longa kali fa le ngango Timoteo, mati ngao le ngalwenga. Ah, ele fa kaya. Ele fa ngal wenga le kua. Amen. Ah, praise the Lord. Ola wa kilo le fa bo se vai o le fa fe au. Ah, le fa bo kilo ko como le mele ko ngi. Ele fa ngal wenga le kua. Amen. That's right. Ai alang fa ngal wenga le kua pasta. Foi kanga. O nga mafu ma tangata. Amen. Hallelujah. Nela ka fa so ma ku fa tu fa na yo tala ngona ma ta manatu le nei tayo. Ah, ile so ani mai o le nganga pa I o le tua. E fai ngo fia ngal le tua. E alang finka e mafu mai o le tangata. Ah. Ale ala pe folinga mai o le fai mai Paulo. I lona tali fa le ngango o Timoteo ma popo ai le ia Paulo I lona tali fa le nganga. Ah. Ia awa iatu. Ah, ia onu sai. Ah, onu sai le ngalwenga. Ah, ia fola atu le. Tala le. O kala leila, kala leia Yesu. Ah, o fola aku kala le. Awa aku mo lo sai.
Ngai kaunga maua ka kulong sa. E lo foi lau sunga e ke ngale maua long sa. E o foi ya wia. Ele fa pe ele o sa. E a ke me mo ko fa longo kwa mo ko sa ia me kinga. Un sa ia me kinga. O mai a fin kal ngale kwa. Ba ka sila me le ke nga fa inga ile ke lo au ngale tua. O le amo fa fita u yo ngale tua. Le fa o se vai. Ele fa ngofi. E longo vinga. Ele kaunga ko mo fa fika u yo ngale tua. Haleluya. E kaunga ka ko ngale lue mala usai. E se me e tupu tono ngale tua fa sol tina martama. Kalo ile kua fata ile tua tina ngale. Langa e o langa kasi le me e kele nga mama ia tulo wa fa fe nga taulang ni ka ya kasi ngai me wa kele nga mama ia ngai fa fa ya o le amo fa fi tau li nga le tua o nga le tua la fa ile tua ti nga le tua tu di vai le tua so ani mai ilana ngalwenga ele fa ngofil ngalwenga le kwa ele yo fa fika udi ngalwenga le kwa le foi o se vai ele fa ngofil vidi mele ma mo le ku ro poma mau so le kai mo le leila kai ya le onga por kai ma mo por le ma mo e alu ale le ma me foi la le lo changa chalutu haleluya le winga me cha wo le ma mo e le leo ma mo siria ale ko fia ka ko le tua fa fe kai le tua o au mai langa to finga pa ia e ave ai ta to ma fai chau langa ka ko la ka ngaka au na le tua ka ko vai ma lima o le fina ngalo le tua ele fa ngo fia na ranga li past ele fa ngo fia haleluya ka ilo au isi se fai fe au fa pe mai wa isi ya lo fe aku ele fa ngofia na renga le ku ke le fa fika me foi la le inga o Paulo lo nga kalifa le nganga o kimokio mai ia e fa malosi yo ngaso e kaunga le mua pa o ngaso e le ma kaunga le mua longo winga pe fo linga mai e ia aso o solo le ia fo ia so wa fa le kong longo winga la le fo linga mai o le o mai upo le ku ya ka ua ila so la ila so kimo ya wa mele upole ku ya ka o sai ka o ngale amen wa foi ki nga ke lo ke le foi ki nga ngai fe ngai foi mala susunga ba ele fa pe kasi fa fika ke le ka nga ka lo fai upu mai lo fai upu mai ya kala ngo ya ka o haleluya praise the lord ele fa ngo fiel ngale ku fa fonga mai foi sa mola tunu pele ai me se foi la ingol fa tutua haleluya fa so aku fo ya au ngale tua fa tau va ali nei tai haleluya dia o le pe fo ringa mai o le wa o mai la fionga le kua ya kawa ile tusi le ala apostolo Paulo i lona tali fa le nganga o Timoteo longo winga o lisi mele ka fa mafai o ngusai mekinga amen ni vai sko ingo yo soli yo ai long kama o ainga o langa whangau, o anga au o longa ko lua, banga mea longa ka mau ainga. O ia ke ia le papala, lau mea lunga kau lalo. Ai lei, lue ai la mea kongo ka malo. Le lava le onsai yo, onsai ngi onsai so. Lo winga ka ko, e for ke me ke ka ia uia. Ka ilo foi lo e ka pe kusa foi mo lo uia. Kiki lo wika lo. Ai fa kai le upo le kua. O le awa o mai le nganga o le kua ya ka ua. Au nga fa ka wa. Praise the Lord. Amen. O ngusa I mekinga. Langa ele ma fai na ka ula kingi. Ele ma fai nga fa winga lo faiva. Pe fai ele se ngusa. Amen. E ka kaua. Na ia ile ngusa. E foi ke mi no fe sa wa lo ka kele fi mai mo le kua la si la mai le nganga o le kua la ngale ka ke fa so le upo le kua la ngole upo le kua e le se kala pelo le upo le kua amen praise the Lord e ka kau mai ka wa lu sa amen sa so se mea
e kele a mea e isi kai mi pe whaalawelave le ki ngā ia oe e isi kai mi pe whaalawelave la ka whaangau mea whapenga e isi kai mi whaalawelave lo ka ainga e kele me ui mai ai le li o lalolangi kam whai sau e le peki le ola au ngā le kangaka i le aku pe whaalawelave me fui lau sunga i kia Yesu se mea whapenga ia mau perko vai ia ma ong sai per ngā ruenga le akua amen langa lea wa o mai le upo le akua ia ka ua ngi kai au pie fo ringa ma ngi kai au i babai fo i lau sunga pe le ke la ai mai le la ai o le fast ngi kai au le ke la ai aku le la ai o le HPP ngi kai au pe fo ringa mai e le se fai longa langu ia ka au amen haleluya ole ala le malo kofi mai le akua haleluya ole ka fai lo aku i lunga fo i le upenga cha fai langi ma pe ngal le ro ka fa so le upo le akua amen longo winga wa mai la fionga le akua ya kaunga mau le musa mlisi mea ole fo ikala ngo ai le kusia ngal winga fe mai ia ka ko kausi aku le ile ka le sia le akua po le lafu ma moya le akua bo kofi ai ka ko le akua mai le ngang pa i ole akua longo winga ali pasta ia ka ilo fo ya ke oi i so oi fa so fo ile kulang mo ka ka ko kausi le ka le sia le akua langa bo kofi ai ka ko leo aku le ka le sia le akua kausi ai ma le roko haleluya praise the lord longo inga le kaunga ile ka kaunga ia ke o ka ko le me ole pe fa ku au pe pe ke lo fa ile si ma moe ai pe fa penga ke alo fa ile si ko koso vai isi haleluya e ka kaunga ku kusa malo lo fa ile ka le si ale ku e ku kusa ya ke oela o ngale ku ka ngaka ma wale me ma ka ngaka le mo se me amen haleluya le ka ngo ai le fionga pa ia le ku kausi ai male loko fa fanga le upo le ku fanga le kingo fanga le upo le ku haleluya inga ia ola malolo inga le mamoi a fai fi ai mamoi a le fa ka wo se me amen a fai fo ia mai mamoi a le fa ia ka ka a fai fo ia fi ingo fi ai alu lango ngal benga ko fi ai ka ko le ku a le fa ku a ko le pingi o le fai upu le pinga e fa mafa i le ka fa so a oe ia e fa ucha i mea malava i ono sa i mea tinga ia e fa ai wina lo faiva e kaunga fa i lo faiva kaunga e fola kala leia le ku praise the lord mania le lango le kala kam kau ia mana ia foi le faro foi a fa so foi lo sunga ni ta man tu foi lo sunga na ole ka ua ia kia ole kusine mar fa malo se la puskolo paulo lo ka fa nganga ki mo ki lango lo sa ungi ka malo ya ngal venga le ku au i o lo fo i mai paulo ngal venga wa masangi paulo mere ele fa pela fo le kala kuspa ya ai lo me le fai ai le fai ya sala ngai lo le puskolo paulo o le la sa ungi lo ngakari ya le fai ngal venga o fo i mai paulo anga sila fia paulo e ki nga venga le ko le la nga fa malo sila puskolo paulo lo ngakari o kimokio ye fa ko ye on sa i me ki ngai mai ye e fai le venga o le fola tala le longo vinga e pe nga ma o lo sa nga foi le o le o ye ki nga venga e o le ngolo kala langa ye me ki nga le ka ko kele iva ai ya ku ya e mo ya le pa ka amaka makanga venga le tu ya ka o fo ya ai amu ia ila ko nga mu le tala le le bo kele ki nga ke lo en nai o la ule fa fitai le tu le kelo ke mi ma la fa ma lo ye yo o ngai fa nga wa yo o kai di maka sanga kai fiku ka sanga kai var ka sanga se futa sanga yo ka maki fa nau ki nga mo ka fa yo ole milia asha mo ka mo fa e avere upole kwa arma nga yo le kala le
Langa ye kai me feu o fa longo tangata. Amen. E kai me wole fi fa longo kanga ka le pumongi. E kai me le ko fi fa longo kanga ka la wingo tala le le ko. Ale me no ku kai ni. No oi ngai fa nga ke lo fa kai ngai fa nga la ki o le fo wala ku fa ye nga winga. Sa fa ye nga mu ai malai. E mo ye lo ka e lo ka singa winga. Mai lo fa Aure la kou lea pāt mo whai kusa mara fionga lea tua. Amen. O le kau le upo lea kua. Amu ia ngi whangau. Praise the Lord. Wa moa se kaimi am whainga o i lunga o le miria. Le asa verse mai le upo lea tua e whainga kaua. A le usala lau le alu tala le. Ai le ma whainga se le upo kala le upo kusi. E kai me feu e foi kai me fai kanga ka fa feli wa bole fi fa longo le moni le upo le ola e kai me wole manga o ka me se me ola e pe for kai me le ka u ke lo ese vera o wingo tana tana Amen. ke lo ese vera o wingo tana Hallelujah. pe yo le wingo tala o la u le tala fai le tua pe yangis alo ngala winga mar professional mai le tua kia ya mang malo inga se nga mo langi la fata mes. Hallelujah. Amen. Yaleli. Pe ngalo walo ki savali da wala mo kala ngo se kanga amang uya se lo kanga ma fai talo fa tanga o ka se mangia la ngo fil ngalo mo nyanga le ko le yai ya mang malo ina se nga mo le langi la fa kali mai Lala nga ku mo fa sa ai le fa lai. Lala nga ku mo lo. Lala nga ku fa ye ka la mo ye ku mo ma le ka la ye ku mo fa sa ai le fa lai tanga. Ai o kai me ya lo si ki nga le fa lai tanga. E si le kiau po le ale me ku pe pe ye ni si ko le ka sia. Al me le ka wo le lo ko. Yo sa va. Alia. Amen. Avan manga yor karale apolo le fai aki mokeo. Fai mai. Ye e fora le tala le le kua. Kawar kau. Amen. Yaleli. Amen. Se pe yengi si kau le upo le kua. Hallelujah. Anu ka lai. Fa kai au ngale ku ku makanga mangala. Amen. Hallelujah. E ye fo se mai mi kinga le kia. Que fie peio tangata la ku sa vali u kan ma ko ko unai. Yaleli. Amen. E ku ngam sa vali. Amen. Ki sa vali o ise se kanga ko ki kau ai ki kala mo. Kala mo da. Kala mo le upo le kua. Amen. Nana nga e kala mo i mele au nga le iska ko me mo wai. Amen. Praise the Lord. Se ele o le loku. Hallelujah. Amen. Ele o le loku kako ke fiu kako ke o le loku kako ke le fa la inga se loku. Amen. Kako ke fiu o la u mani kanga kumu fa sa. Kako ke le o le langi langa. Praise the Lord. Amen. Sa mo o tunu pele ele o le loku. Hallelujah. A o le o le loku. Amen. Amen. Arkelo mele pe o sa wonga. Al mele lo ku pu kaimi. Hallelujah. Mai il makoro pure. Mai makoro pure maria. Yale tu. Kako ke fiu kako ke o le loku kako ke le o le loku kako ke le de kako le loku le langi. Amen. A fai fo o le mele lo ke mga o ya we fai ka mai la mga ka fa kumulo. Ai lo fai sa ngwa luengo le ka o upo le kua. Le makai. Yale tu. Ba fa ngo wa langi pa fai lo fa langi ska ka yeke. Amen. Le fo nga ka huo yeke. Lo ai. Ba fa fo le mele wa vai me ba ngara wa ka ngo mai le. Il mele lo wa o fulo mo ai lo se lang mo ngalo. Amen. Elo se lang mo ngalo la ai kai ro la ai ole sunga ya mai pula la ai sunga mai la. Awa yo le pe ke le kulang mumu anga fo elang mumu lo faso. Elo Yale tu. e ke fai ya kore. O le mema mi e kaimi. O le ami o kongo le tua. Amen. Yale tu. To le amale.
O le ami o kongo le atua le mele mga mia le kemingi. Peke ku kongo le farasa e a mongi le kaungo le upo le kua. Le manguia le lokto le tangata. Amen. A feke le kaua le ami o kongo le atua I kongo le karasia. Praise the Lord. Ele mfanyi faula inga se loko se tangata pe ale kaua le ami o kongo le kua. Man mele mga oi le kua fai. Hallelujah. E menga le kau fa makala ku tai a ngai la ngai la ngwa ngai kau fai do ainga. Hallelujah. Me yang o maka ya fai fo le fa fonga mai la fa ngau ma ngai ka maki ya ngai o ke yang fa le fa longo mai le maka mai. Amen. I rungo le lai. Le la kau ku ya ko. Nga se o li ar kau unga menga ko ke fai ya. Praise the Lord. Ke fiu so wala kelbe langi menga ke le ar langi ma le ola fa va menga ko ke fai ya. Hallelujah. La fo lo ki kau kala la ngor menga usawai wo lo ai le nga ele sa menga mo wa nga pa wo me mo wa Amen. ako lo esela ma menga ko ke ku nga ngau ngale la langi Amen. Praise the Lord. ku nga ngau le kingo fari le valo lo langa le mai le tu e mai le la langi Amen. ko ke fiwe fai ele is ko me mo wa na ko ke fiwe fai ele mali e ko loko Amen. Yele tu. is ko me mo wa na me o me fai me lungo e fai la lo ko nga va Amen. awagi maka ye la lang Praise the Lord. men lango fai ya kula o ka ko ku si fai kau le la langi Amen. e sele ma ngai o ska ka e fai kau le la langi lo langa Amen. a fai kau le la langi lo langa e fai mai ole amu iel ka ngaka la ngale lei o ngale anga o le lei Praise the Lord. a fai kau la o le langi e fai mai so le ka ingo e ke lo e ngale paua ngale me fai kau o le langi ka ingo e Amen. ka ingo le langa Amen. amen ele se fa manguia ngale fe ku mare fa lu mainga Amen. a fier ka ngaka ya ke oe fai ka winga oe fe mai amuia oe amuia le talavau amuia le kama amuia le kinga Hallelujah. e fai oe mo le langi aisha Praise the Lord. langa leile fai ka ungo oe e ale leile fai ka ungo oe kalo fai lo wo langa so nga fai ale o ka waku ya ke oe pa fai e fa longo mai awe keika Amen. a fai e keika anga fai se mele lei mo le kua e wor fai me e fia e ki apolo e fa nga oe Amen. ngai se mele lei nga fai e ki apolo mo e ngai se mele fa sao mai e ki apolo le se mele a nga fai e mele lei lo wolanga a nga fai e mele lei lo wolanga nga ki olai lana mele ave lo wolanga mo le tua awan manga o ya le loku e lafi e loku Praise the Lord. awan manga o ko le loku ngofo ko le loku fa ve vela ko le loku Amen. fai la ia le a mio I fafo ai o ko le fa e le fi ai mai le ku ya ko pe ko ngofo ko le fa a le langa ko ke ola I va ya so akwa Amen. ele nei le fa ai lo fa ma wala lo ile ku ai langa la ko fa ele lo fa ma wala lo Hallelujah. e lo nei ka ku le fa nga ke se ma fa Yele. ke fai kau pēha mo maka. Alam fai ngā te sēo maka I fai pūreri. Amen. Leo ka wha mawha. Langa kang fai kau ngir kala lea. Langa I fai kanga kasa o ngā inga fai kala lea. Langa fai me leanga. Langa le fai aku ia ki mo keo. Ai o fai ese fai lako mea mai fai. Amen. Yele. Ale kau fai ki mo keo ka waku ia le upu mongi. Ma fai lo ia le me olai. Ai ese la ko me o fai mai e fa pena o mal ko ngal ngal le ku e fi war fi se wala o ngal ku le me o lai ai ese me la o milo mai
Pe kau milo mai kau whaasanga kau mai e whaau mai furu au whaiwhau. Ale kau koe whaiwhau le me olai. Amen. Amen. Amu ia au ngala kau whainga ia li liwo lango whanau mao li liwo lango ka ngaka inga ia whai le akua. Kei loa ngā ruanga ngā au ngā le akua le whaingi. Praise the Lord. Kau whainga ia li liwo langa e wheliwa inga o langa mai le leanga e whai le akua. Amen. E lona kau whai ali liwo langa inga ia whai mai le siloku. Angai le siloku no. E lona ngā. Amen. Praise the Lord. Kau whai ali liwo mai le leanga inga ia ave i le akua. Ave i le akua. Back to God. Amen. It's all about God. Everything about God. Hallelujah. Nothing for us. Nothing for Satan. Praise the Lord. Sa valia kwalis kanga kay kongolis pa sa mas mauwa kwalari molis kanga karung maave orong fasa. Hallelujah. Sa valia kwalis kanga kay kongolis pa lok malili molis kanga ave kongolong fa lok. Ave vole kongol nga fa lok. Ele le linga fa fanga nga. Aka fa fa kumu ngo folenga ngao. Se la fina ngalo ngao le ku mo kako. O le fina ngalo le ku mo kako. O le ka o le pumoni. Ka o le mo kongo le ku. Ka o le mena fina ngalo le ku kako ke olai. Le fa o le tanga le ku. Ka lia Yesu e fai mo wali mo fa ola. O e alu le langi le fa kalima. Amen. Au la ko mo en ka lia o yam fa ko long swafa. Ngai avaku ye ole manguia. Praise the Lord. Ka wai ka ko wa kali I mafanga wo le tu. Amen. Amen. Amu ia oi. Amu ia ngai fanga wi no ke karango ko. Hallelujah. Ta o ko ko dia Yesu. Po le ale le anga fa ya ngafi. Le ale le anga fa kala ko ngafi. Ai e fa ile ko. E ngalo mo ile ko menga. E ngalo ile ko o le anga. E fo ima. Langa le, pai le kua Yesu. Le kua Yesu mo kui. Amen. Ai se fa longo lo leo ka kala mai. Hallelujah. I stand at the door and knock. Praise the Lord. Amen. Alan me le fai. Le kua Yesu kui. E lo e paualo le fai ko. Paualo le fale le son fai ko ai fa. Hallelujah. O fale uma ma fai ko e fai uma handle kongu ma fafo. E paualo le fale le se fai ko ai fafo nga ko kongu e fai ko. Fer fai ko. O oi. Praise the Lord. Hallelujah. O handle uma ko ku fafo. Era ku kanga ka kui na kangole mai ka kala mai ka kangole kala ku faf Amen. ai alu le kom ai al faleria lai tu a Yesu kui a faya la lufu fai ku la ku a Yesu ma kui ele kala ele ke a Yesu. Ele feio for kui Yesu la kua lufu fai ku la kua Yesu kui peke musu ala ka kala lo fai ko o ele que fai ko yo lo loco. Amen. Ya le tua. Leo que tala no lo loco. Le fai ko lo loco lo que manga oi. Nanga ele se fai ko ai fa foi la ku Yesu. Kasi kui ka no Yesu ka kala. Ele me fai. Aqui não fai ko ale. Ele ma fai. Ma Yesu na vangi. Amen. Ele fai ka ku Yesu e me se me vangi e se ka vangi me no. Sei longa wa e malia ai nga ki ko kongo ka kala ma fai ko afko e makala. Ki o fo ya oi so de lofa.
Kia fo ya oi I so fa longo mai ya la ku ya kwa Yesu ele ya se ero fa mai amen e kele ma fa ya ma kaulo ma fa la ku ya kwa kai fa fu ala kaulo ma fa oi porque la cara nga vea ulu sa tau amen porque la cara nga ai nga fa ma vea fa ora me ulu sa tau e ya ka cara nga ai nga ku ilo nga ulu pale ku o ha e ya ka cara fa nga ku la ku me le ka cara nga malingi me nga koko nga le nga wola le ka cara le mo la kingo le nga maro lo ai Aquele não é Samoa. Ela vai. Aquele não é arco e Amen. Ah, menga kupuro olanga. Ah, menga kupuro soso manga famia. Ye fa koka. Ye on sai. Anga ye kala ni sa ngona ngila ngai kusira. Praise the Lord. Amen. Nanga ya so e solo ngale le ye. Amen. E ya so le song le ye. Hallelujah. E ya so ka ngale mu wai, e ya so le ka ngale mu wai. Amen. Te Lord. Sa moro o tu pele ni ka. Ba Yesu ngai ku ya ku lo fai ko. A fa yo ngake ngo fu lo fale bon, ba le ko absolu. Le ka o kia. Hallelujah. E le lo ngo fu fale ke sa lo ko ai mai fi le mu ai no. Praise the Lord. Que le fai ku foi que su e ku le lo ku le me lo que fai fe awai. O e fai la tala o manga fai la tala le tua. It's not about church. It's not about money. Amen. But winning soul. Never currently. Hallelujah. Ia we know favor. Nea se me wa wala winga yo ele atua. Fai ai uralei. Mea ngā lea ringa fai lau tala o ke le koe fia ese mana mea wa o iloa hai le atua. Amen. Angau le fai se au foi au ngofo lava. Au aunga o ke fia o ke au aunga pēr ma siro lima i le atua i sea. Ma lia lo loto i le atua. O ma lia i lo loko i le atua. Hallelujah. Amen. Le foi ngā a o mai ki ngā. A o mai puapua ngā. A o mai whawhika uri. O sa. Whau kauka. Aware. Be aware. Nanga kaunkaku be aware I mea lai lumaku. E kawhi kako be aware I le kumo le loku. E kawhi kako be aware I le hei on kahako le loku. Praise the Lord. Amen. A ia whai rea mi o tongo le atua. E maia. Ia e fola le tala le leia le atua. Ma ia whai wina lau whaiwa. Amen. Ese le mangai o se kau ki ngonga o se tangata nga whainga ruenga I le akua a iu le leila nga kau kua I le atua a mu ia ngai makua au nga le atua e nga mua I malahe a mu ia o kou. Hallelujah. Amen. Kele o nga ki kala mua iei ma whaasoa mai lo lako susia a mu ia nga ia au nga. Amen. Amen. Au si au nga ia kele whai aku. Hallelujah. O si au nga ia ngau whaasoa iei mi whaasoa mai sori karo whai. Wale hi uro lako whaiva. E sea kei loa I le mera wa iei. Praise the Lord. Amen. Karo whai ia lako wale wha winga lo lako whaiva. Nanga kei loa I lo langa mar mera wa kupu ai. Amen. Nanga le whai lau tala. O wa ai ai. Arfa malo si o la puskolo paulo. O sai. Kako o sai kako. E foi o sa fo me lo sunga nai. Ese le ma ngai o le. Ah.
anga mongi le lo saunga langa I kai no ki ngai kai no ke le on sai langa ka ko le me fai ka ko langa feeling me ka si le ka ko rika Hallelujah anga kupu asinga mera kiki fo le ki fo fa kai fo ile tu langa Kia foi o mea uma, it's all in the Bible. So se mea po a mea la lorangi ka ko kia rangi nai, leo ka ko ngā ruenga. It's all in the Bible. Le kia foi me o le fionga le tua e ngā o ai, e whaatongo i. Inga ka ko popoko I ka ko ki sa vali. So lo winga la mea uma la we kongu I na nai. Amen. Ya. O mea uma la we kongu I wa o mai ka. Glory be to God. E pei foi ngau whai aku la winga rakar. Hallelujah. E kai me e so mai au, o le asinga me vole te o so whafo sei mai au, wangalo ia kai kau, ke au, o so kwaro kai kau. Amen. Kei loe, e masau o sak kalau koe while muro le o kaulo ka mafu whau, o msa. Amen. Nanga iskai mi whapea ngā wai, ngā pea ngā isango. Nanga ikai mi whapea ngā kako iskai. E o so mea kala fwere le upe o vavela kausu. Ar ka ua lea, pei ango whai aku lamtanga. Nanga o kako ea o mo kako. Amen. Ele me kako wa o ku fai aku ko. Au kako le mo kwa maru sia le ka ku ka ma. An mangi or ku spa ya fame. Ai ka. E le fa ni selo wika. Wa sala ya. Yoi. Au foi aka ko wika foi o ko wa sala. Se vai ser ma vai. Vai le ka o maru spa ya me ku po. Ya le tua. Ya. Tolua lama fai fole po kalambini nei. Vai ngole asu. Hallelujah. Ya te tonue ya ngaio le upo le tua. Fa so tu foi la na le tua. Ya matufa tu foi la fionga fa wina le tua. Praise the Lord. E o la fionga le tua fe metala tu spa ia fe mai o le pelu e fa tau ma ai o le tua. Amen. Hallelujah. So se vaenga ya watu wai le upo le tua. Alo iaise si o manga lo tatu wola. Amen. Hallelujah. Ki fa longa kuai e ki nga. Hallelujah. E le kemi al watu wai le upo le tua. Alo iaise vaenga o le olanga lo tatu wola. Hallelujah. E ti nga. Hallelujah. Awola ti nga fa le tinu. Ti nga fa le nga. Amen. Hallelujah. Yere. Nanga le upo le tua e te waita tau. Hallelujah. Ti nga ao langa ke ule la ke vai o e kafe mai la pulpulo la au se tulo na fa fonga anga Samoa fa penga umale le tua le tatu te au ona o le manga o le tua ina ia ola le afionga le tua te tono tatu luto. Amen. Hallelujah. O le mana onga le tua e le mana o le tua ina ia e fano. Amen. Hallelujah. Pau wale mele mana o ile tua ia e maua le ola e whapa. Yere. Hallelujah. O le mele mana o ile tua. Manga o le kua ke alu ese mai le mea le ke ola. Hallelujah. Faifo ile ue sisi la maiwa ma saufai atu lunga. Hallelujah. Ma fola atu le fe aua le tua. O le olanga fo ina sa o mai ai. Hallelujah. Sa mboa ma lau whaafonga. E le olanga sa tatu o mai ai. Alu ese mai le mele tatu te ola. Hallelujah. Amen. Pe foi la mele tam fai Paulo e momoli lo na talifa le nganga o Timoteo e mai. Timoteo i fai upo e fe mai. Ia e tala i atu le upu. Ia e fa malosi o na aso e taunga le muai. Ma o na aso le mataunga le muai. Ia e fa tonu atu. Ia e awa i atu. Ia e apopo i atu. Male ono sai uma a toa male a watu a watu male on sai a popo a yatu male on sai folinga mai o le fa mafa I le fai upule lima le make fa soa kuai o ngo sai mea tinga fa uta longo winga o kai au ngai aleluia le kala mo me ala fionga le kua au na le tu ni tai ya ma u ni tai fa uta me uma lava. Hallelujah. Langa ka ko au ngale ko ia lava fo ka ko pale ia lava ka ko musai. Hallelujah. Langa ko fia ka ko ele ko e leo aku le lafu ma moya le. Amen. Hallelujah.
o ala me ki ngai ke vai aku ngal we ngale kua ele fa ale le la vai haleluya o musai haleluya o le ala me o tofia ele o kofia ai o ele tua ai o ele tua haleluya malia lo loto o le me o tofia ai o ele tua haleluya ma ngai ai o kalale ma fa Yesu ya pechelu fe mai Yesu ya pechelu a fai te alofa ya chau ia e fa fanga ya mamoi manga ia yo kalanga le fa ia Yesu ya peke ia e fa fanga ya mamoi kam ka ko kausi aku le kale si ale haleluya o me foi le we fa so ile ne ya fiafi le sunga reven ile ne chao amen ne foi ia le tumo le lotu male ele le anga haleluya praise the Lord mari ai pau wale mana onga le atua o le faiva umane ka ko le tala no ai Yesu fe mai io to atu e fainu malava so ma papa ti so atu ile sua fa chama o le alu ma le nganga pai o fa penga umale ta to ele fa pito au afale fe talanga le Yesu ele ngale faife au ele ngale sui faife au ele ngale au ele ngale ki akomo ta to umalava e o mai fa ngau haleluya o le ngalu benga fai lea praise the Lord amen o e tala i le malo le tu tala i Yesu haleluya wal watu foi le upo le tu le manongi le ola le tu le tayo tala i Yesu ia mawani nganga mo le malo le tu le foi sau foi le tu si le e peru mo so te mi fai tau le peru se fulu fai upo e luasu malima nga sawenga fe mai awale la fua ile fa putonga po le mea lo yaile po le mea lo yaile aingo le tua po fela le loku nga ke loku ai haleluya ele kusila ma walima po o ai le loku e mongi o ai le loku le ai haleluya la ile tua le fa masino o mea tonu malava haleluya ka ko mea umai fai le lo langi haleluya po au mea ngai fai haleluya sa mo malau fa fonga malau fa so sang ia tato iloa o lo ia ile tua o ia o le fa masino tonu ma le ami o tonu haleluya praise the Lord pau wala ngal wenga le ile tawi le ka ki fa kali ali pastor pe yo ngal wenga pe yo o le kala le fe mai ile ita tu si fai tau mai ia e fa i wina lo fai fa pau wala mele ko fa kali au ia le vala au fa kali au ki mi le fe mai ile kwa praise the Lord fe mai le au na le ie ma le fa mau ulu fale maya ile fia lo wali wale ka fia ulu wale mambalu le haleluya si fa pale ya kaika lango ngalu benga muli mai ngalu benga kasile mea ia ilo ka ko ngaka kisiang praise the Lord o au ngalu benga e muli mai ya ngalu benga haleluya praise the Lord ele mo mai muli ko ele mo ngalu benga vai ke wo mi bika sesi Ina ona bika fa pe mai fai au son wa le dei al kamali amen ke le un albe ngalo fa ya saula e ki ako praise the Lord ese vala haleluya ele un albe ngai mika amen haleluya au le fa o ta o le me na sauli ele ese ale kau yo ka le o le fa va ese le kau yo tangacha na ke maua ya le pale un albe haleluya o ngai mangaku sa mo ke mika ingal benga ki sa wa alo kalia ingo Yesu o lo wa vangolia e ke sa wa ile ola fa praise the Lord kele la ka ngaka ali pasta dira lam fa ka pokalam kele ka ngaka e ka ngofi twist se le pole tua ka u mai le o langa la ola ka ngau mai praise the Lord haleluya e fa na ya kia e fa ngaku ka fa ngofi en maka folo au le mele manga o ai le afionga le akua nea haleluya praise the Lord ai awole manga ka ko e ka manga o ai mai le afionga le akua le ai folo ka ko le mele le fe mai ai le afionga le akua li makai ka ingai lo soifua ya molo fa kanga ka fa ka fa o le upo le tua e fa kon folau lau savaninga e awa i mai le kua e fa kongu mai le kua o langa fa poko ka ko le kua wa e poko amo amen haleluya amen o le poko na longi fe me o le vale ngai duma
le tua aleluia ia le kele o me ko ngol ko ka kusi fa ka le ka o mai foi e mai ai kai me feu e kalingo ka aleluia mai la ko ki fa poko awa ai ko foi ai ko foi kalva aleluia amen sa mo mala fa fonga aleluia e le o se upu fa fi o le upu le la nga ye ke me fe mai e ke me fa mo popo mo me awa e mai ko foi fe ko foi kalva fa se inga le upu mongi le ko aleluia folinga mai e lo le leia e paulo longa winga awangi ko foi ka ko kalva praise the Lord sa mo mala fa fonga au ke ka mai abangale ai ka fa fi awa i ka ile aleluia praise the Lord le makikala ngoa ma fa so ak le upole ko ka ko ka lia le upole ko ngai ele fa upole ma au oe ia e fa ucha i me umalava ie ono sai me tinga ia e faile ngaluenga a le fola le tala le ia matua fa wina fa ia lo suma fa nga ia o sai aleluia ka o sai le ngaluenga le ko ele fa ngo fil ngaluenga le ko ai me sela ai mal fa tua aleluia wai lava ila to fia ele tua fai ma leo mamwe leo atu le lafu mamwe le tua tausi atu yai wa atu ai ile usa ya praise the Lord ya tu la shuma fa fenga ya fa tama tau ben o le fe mai sio sikri o fa sa ani ka fa le mure ki la ese ma le yo vo le fa kwa praise the Lord na fa kwa ma pa ia fa kwa sio sikri na e kama fale move la mai iskai mo pe o sa aquele ka ko aleluia iskai ai maria fo kwa ya que lo sa mo lo wa tu pele ni ta ya yo nga ya fa ya ko le sha ko ya ma u le ko le tu ai no ta inga fo le ya mo so ma te na se me wa mai ya pa ya ma ke fa so ai ma ta no o le mea ka ua ia malia i lo loko ma ia manguia lo finangaro i tai au ni o le talo fo i male ma ua fo i kalo fi fai pea ia lo fangia le atua lo whalongolongo amen o fea lewa vai pangoa o e whalongolongo mai ai peke maua mai fo i ngi whasalongo e monala leo o fea le kunga ki whalongolongo mai ai o le makakalo ia ngalu e aku le manga o le tu a fa so ngake mai ngake ka ko ngolo muenga ngolo ko fana ko ayo ngasengase po fela pe ia mo fa ia ko se kai mo sola le ka ko ki kausa ili solo i fo mai ma le fo mai al ka ki ngonga fa finga na pai le ku pa o fo yesu fa mai yesu o ia ma pai mai war wa problema e ke le pai e pai po fe mele ka oko mai mai mau mai ni ya la leo ke mga o ye ke o ia ku lo to le tua nai ku ya ku le tua nai ku yesu ma ku nai ku ya kwa ai nga e fa kan kala yesu fa ko ai u ku ko e se kan wa ku ya o ala nga ke lo ka kala me fa ko a e mai fa mo ka kala lo fa ko tama ka kana fai ko asi ya baku yesu fa malolo mai nanga makala fai ko ko mai yesu ke lo kai mia makala fai ko ai fa longa mai ko mo aku le fa malolo ya ke ai sha langa wa makala mai le fai ko ko wa kala mai lo roto amen a e mai o ka kalo ni ka ya o aku fa malolo le tu ya ke oi po fela se me la ki ka o ko lungo lo moinga po la fe fa ya fe awa la ki na ngonga lo mai fa tua ile tu o yesu o yo fa malo lo mai aleluia a fa foi la ki ma fa ki e nga ruenga lo va yesu le ke fa ya ku ya ke le mau se fa fe awa ke le mau la va yesu ai ke mau ya yesu ke bisu o ia malia i lo mana o me uma ya ole taku pasoa moni yesu ya
Pai fu ora ke maua mai ia. La fu sau fa fonga ngia su se upu pa o vale pa o papa. Ia. Fina ngaro le tualo fina ngaro. O le makaro ia lo fangia le tua la fu se me wa e fa fonga mai. Wa pa o vale la fa fonga anga ngia so ia lo fangia le tua. Fa maria le tualo fina ngaro. O le makaro ma le sunga le wao o le sunga le fengainga. Ma se fu fengainga mai. Ia ia le fa malo longa le tua ia ki oe. Pea whai o e mo mai au ngana tua o le talo wha malo, kako wha malos. Kako wha malos o ngā ruenga le atua o tatu ngā ruenga. Ia whai winga o kako whaifa. Amen. Ia whai winga o kako whaifa. Hallelujah. O le talo le nitai au ia. Ma kuai fu le nitai au si o matu te tai. Sunga ia tai aunga. Lo fangia le tua lo fatafa ngase pe fai o mai tino tina fo ya seta ia lo maua pela vanoro fa penatu natu le tua ia fa malolonga le tua ia tau ia tina ya seta mta vita ia mese foi o na yo matua te tai le sunga tai auna ma ese ia lo fangia le tua le tai ao e ike konga mali fa mo ke rompo leva yaso fa malanga lo sunga sa mo io la talo e fa malolonga le tu e te unga matina ia saises manuia fa ngamlanga ia se tala le nei fiafia ang le mai le tua ia foi le tua le sunga ia nai e miso foi la ona nei nai ia la fa se tato talo ia ona tato fa ai le nei fiafi le tua lo mato te mai nei fiafi fa fetai tele bo mai ala uma le atua o na tau lau fe auna e fina ngalo ai. La foi se upu le ie a fei wasasi, wa le lei le whaafonga anga lo ni, lo ainga, po lo atinu tama, wha mole wha mangalo i ma ua au auna. A le matatalo i le nei tai au wha mole, ia ngā lue atu lau mana, ngā lue ifo, ngā liwa ane, i loto ma fina ngalo lau whana, o ise na wha longo mai le nei aso, sa whaalongo ma toa ta mapa yatu. A wai foi na whaalongo mai o maua i mai o tino lea tua e mole, se pa yatu lo au, whaamalo lo au o iai le whaamalo longa. E iai lau whaamalo longa le ia la ngona ina le ia lau whaamalo longa i lo pa yatu. Ai foi se o la ngona le loto ti ngā ma le loto mawhatia i le nei asu. Leari ie pa yatu mga lue atu iai oe leari ie. Ina ia whape nao na maua le file mu moni o lau fio. O ai foi seisi le atua lo whape nao na fia maua o Yesu Keriso e fia maua o e talia e whai mo na lii mo na wha o la tama anga le lei nga lue iai lo mana leari ie. Ina ia whape nao na anga le lei ma fesoa soani a teia. Ia te taro lea le ie whamanuia nei fale, whamanuia nei ofisa ma lau auna. Whamanuia foi ai ma ua au auna nei lo mātou atua. Vi ia o Yesu no loisuafa. Amen. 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 Ia, ia le tua. Ai a whapeo. O ngai kere ia pese aku markaku. Ia. Ai fia maua lau telefoni. Ia o lau telefoni na o le o lua tasi. O iwa o. Whāwaruono tolu. O lua tasi. O iwa o. Whāwaruono tolu. Papakura. Pahure. Auckland. Whaftai. Kaki te. Yesu, ole na
Talofalava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounding towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Ya talofa Samoa na tunu pele. Ya fa talofa antu le fiafi alo su ala ulu. Le fo matamua sa longa i fo fanga i ampalauri. Ya ile te sanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe valu. Ya sa ye sa no malanga tua i sa la elu. Samoa na tunu pele o te faaftaile atua o nava no le lei. Ya tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le tua. Ya ele se taimi po e talo fo ile tua mo se taimi io le mi le le lo afe lo lima lo fa pena na ye fa mo mo le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga pa ai se no o te fia ye se la ngona sa ruitawina ilo tangata ino tu mo va ai le mongo olive ia lo ia pe fetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lorangi nei mai o le a fio mai o ia ma tu vai on ao le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ile Samoa a e fia i loa tiri nei lava a mea matango fia na faia le tua na tupu mai o le atupu fo ia lo no le leile tato te malanga tu ai ya Israelu awane ingalo ya te oe familianga le tua ia o lo ta tia yo ta lima ia ta uala volo ia fuanga fa so tai pulenga tato Global Kingdom TV ia mapuki e lo so vanoa awane ingalo o se fia telefone lo nei tangata ona le tasi se site lo fa pena ona tala no matus pa ia tau sanga umala va lo malanga lo failoa mai ele au la to le fa pena archaeologist ona maua le vaenga ma le vaenga o le mea na fia ile nganga ma misia i no pa ia Samoa ta pena le lua fe lua lima o ina te lo polo to e tul maunga olive ia e fio mai lo mai Yesu o sanga ia fungia le tua fa ma via fuanga ma plan mai le nei taimi se ia o atu le fa moe ona o Yesu. God bless you. Have time. Hello, Talofa Lava, Pulavinaka, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salam, talofa lava, wa paanga tato Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga Israel. Ia e se tau so o lo ole atua ia o se mesa famani na ia ole
o le te la mea le lei uma ai o se o le unga le maunga whirua inga le na tatalo ai a Yesu Keriso ai tu mai ia i ria ma mo se le si tu ngang o la ngonga ai se va benga o la ngonga le nganga pa yo le tu ia a walo fa singo manga fo ima i le o mai ma le fa ngai ngele tu nganga luenga ai o e lo sila ma mai mo nei tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta wa yo lo so te o le tua fa yo lo talo le tua ai ma nei fo o e te soli fo i au le tua sa simalanga lo ia te te to ne mo finis fa mo ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Talofa Lava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the Word, when you read the Word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Yeah. Fatalo fatu pa ia malu Samoa ia olo wingoa o Ioelu maninoa ile tausanga e lua afes fuluvalu ia o tausanga le na tatala ia le liisa manoa ke malanga atua Israelu ia o se fatu puina lava le fia ma le ori ona talitonu ese fole faitau le afio ngā le atua. Ia ese fole vainga ina wahalu ma vaai matu lau ele. Ia tele lava ni lui tau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vaai ai le vaitafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa faatino ai la mātou baptisonga. To tele i mātou 5 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhengainga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tatala mai e le atua, ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia, ia lo wawa noa le lea, lea ua saunia le Global Kingdom TV, ia le awa noa, ia e whai malanga atuai, o no le swafo Yesu, amen. Talofa lava,
o lo wingoa o e seta wa apsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le neia manoa o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o i atu oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le neia fiafi o te fia whaasoa i atu oe. O se filifilinga tonu, ma le ame o tonu. I lo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i foai lo uloto, le i tioa a moli mau le fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Va ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo tali e Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa vanoa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.